Assalamualaikum dan salam sejahtera dari Tawau. Selamat datang ke channel saya. Memandangkan air masih besar dan belum sesuai untuk memancing, saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan serta penonton sekalian aplikasi wajib yang patut ada dalam telepon pintar untuk yang baru berjinak turun ke laut ya. Saya akan menerangkan penggunaan aplikasi Tides dan Fishing Point yang selalu saya gunakan untuk menentukan kedudukan semasa air laut dan pergerakan saya dari spot ke spot pancing di kawasan perairan Tawau. Di sini saya akan terangkan aplikasi ini secara ringkas. Oke, pertama kita akan klik masuk ke dalam apps. Dan kalau kita klik klik menu ya, pada bagian atas sebelah kiri kita perlu pilih stesen tolok air kita. Alright, saya klik, kemudian saya scroll map nih, saya akan pilih ke tempat saya lah. Tempat saya ini berada di sini, saya berada di Tawau, so saya tekan, kemudian saya tekan view. Alright, di sini dia menunjukkan graf semasa lah untuk setiap masa lah, setiap jam untuk pergerakan pasang surut air di Tawau. So untuk line warna merah nih, dia menunjukkan pergerakan air sekarang. Ketinggian air 1,4 meter dalam keadaan surut. Oke. So kalau kita lihat pada bagian sebelah bawah nih, kita boleh nampak ada tides dan ada high tides. Tides dan high tides. Oke. Bagian bawah ini menunjukkan permulaan pasang surut air laut ya. Rata-rata menunjukkan kadar pusingan masa adalah 6 jam. Puncak graf ini ya. Puncak graf ini menunjukkan ketinggian maksimum air pasang, dan pada bagian paling bawah menunjukkan ketinggian minimum air surut ya. So kalau kita klik simbol kalender bagian sebelah bawah nih, dia menunjukkan pergerakan air secara umum atau setiap hari lah. Di sini dia menunjukkan kekuatan arus ya. Di sini dia menunjukkan kekuatan arus laut yang tengah menurun, ataupun istilah orang Tawau kita panggil air tua. Jadi daripada graf air nih, bar chart kita panggil nih, ya air yang sesuai untuk turun ke memancing nih bermula pada 31 hari bulan ya, hingga ke 5 hari bulan lah. Karena perbezaan ketinggian air pada 31 hari bulan nih ya, cuma perbezaan dia adalah 1,8 meter lah. Sini air paling rendah adalah 0,3 meter, dia start pasang, dan kemudian surut pada ketinggian 2,1 meter, dan tempo peredaran air nih adalah 6 jam lah. Jadi air memancing ini dia ini sesuai berterusan sehingga 5 November. So kalau kita tengok sini ya, 31 hingga 1 November nih ya, 31 ya hingga 1 November nih,
keadaan air terlalu jernih lah, keadaan air terlalu keruh di kawasan tepi pantai ya. Tempat tuh mencari sotong adalah kawasan tengah laut ataupun tempat kapal berlabuh ya di tengah laut ya. Habis itu 2 November nih, kita panggil sini adalah air mati lah. Keadaan air laut jernih, keadaan air yang terlalu jernih di tengah laut dan tidak terlalu keruh di kawasan tepi pantai. Tempat kita mencari sotong ada di kawasan tepi pantai dan pelabuhan jeti lah. So di sini ya, pergerakan air tuh tidak begitu signifikan ya. Oke. Kemudian kita kembali kepada kalender. So itu kita panggil air mati untuk 2 November. 3 hingga 5 November ni kita panggil air beres lah. 3 ni beres 1, 4 ni 4 hari bulan beres 2, 5 hari bulan ni beres 3 lah. Keadaan air juga terlalu jernih di tengah laut dan tidak terlalu keruh di tepi pantai. Tempat mencari sotong adalah di kawasan tepi pantai, pelabuhan dan jeti. Ini contoh air beres lah. So kalau kita tengok air beres nih, dia kalau kita start turun laut, kita akan jumpa air surut lah. Ini air beres 5 November. Tengok kalau air tua, kita start turun ketika air itu mulai pasang. Boleh nampak tuan-tuan, puan-puan semua. Oke, sekiranya Anda membuat perbandingan bacaan ketinggian air pada tolok air laman web JUPEM, Anda akan terdapat perbezaan bacaan, tetapi bacaan masa adalah hampir sama. Oke, di sini kita akan pergi 28 hari bulan. Nah, ini dia bagi tunjuk lah tulisan merah nih untuk hari ini. So di sini kita tengok air surut tadi jam 7.57. 7.57. So kita tengok sini ya, ini laman web JUPEM. Air start surut tuh jam 7.53. Tapi di sini ada perbezaan perbezaan ketinggian air, tapi masa tuh lebih kurang. Perbezaan ketinggian airnya adalah 0.5 meter. Oke, kelebihan aplikasi nih, aplikasi Tides nih, dia akan memberikan Anda bacaan semasa pergerakan air dengan tepat. Dan salah satu kepentingannya apabila kalau kita tidak pulang, kita takut air itu sudah kering kan, dan perahu itu tidak sampai ke jeti lah. So di sini dia akan bagi kita bacaan lah. Kalau di pangkalan saya kita patut pulang air ketinggian pada 0.7. Kita boleh masuk ke jeti air ketinggian 0.7. Alright. Oke, kita ke aplikasi seterusnya. Kita panggil fishing point. Fishing point ni kegunaan dia adalah untuk menandakan spot-spot pancing dengan menggunakan koordinat GPS. Ya, juga memberi petunjuk arah kepada anda dan tuan-tuan ketika menuju ke spot yang kita mau. Oke, fishing point ini dia menggunakan beberapa jenis map. Saya lebih memilih map hybrid lah karena ya mudah difahami. So kalau kita mau pilih maps tuh di sinilah kita klik nih. Right. Sini dia ada bagi ada 4 pilihan. So saya pilih hybrid lah. So dia bagi kita map hybrid. Di sini ada ikon anak panah biru nih. Ikon anak panah biru menunjukkan kedudukan semasa saya lah. Dan kalau kita klik ikon atas sebelah kanan, ia akan menunjukkan pergerakan semasa arah handphone. Alright. Contoh ini kalau kita klik nih, ini ya, kalau kita klik pada simbol tuh, dia akan berpusing lah mengikut arah handphone kita lah, peta ataupun ikut sekali.
ya. Alright, jadi kalau kita klik lagi satu kali, kedudukan peta tu dia fix lah ke arah utara, tapi kita punya ikon dia berubah. Jadi kalau kita gunakan untuk menuju ke spot pancing, kita guna ikon inilah, ya, sebab maps tu akan berputar sekali. Okey, kita pergi ke ikon menu yang terletak pada bahagian atas sebelah kiri. Pada pilihan kedua, ia akan menunjukkan semua spot pancing yang sudah saya simpan dalam aplikasi ni. Ya, kita ada 55 location, ya. Habis tu kita pergi ke map, pergi ke map, saya zoom out, kita boleh swipe ataupun kita boleh klik ni button. So ini menunjukkan saya punya spot lah, ya, di perairan Tawau ni. So di sini saya bagi contoh, ya. Katakan saya mau pergi ke Sungai Limau, saya tekan ni. So tekan ni dia akan bagi tahu lah, Skau Limau tu dia punya jarak dalam 10.58 km. Kita tekan ni arah anak panah, jadi dia bagi kita bearing lah, Jadi bearing ni bergerak apabila kita bergerak lah. Kalau kita statik, dia cuma bagi bearing ni begini sajalah, ya. Dia ada bagi bacaan jarak dan dia ada bagi bacaan kelajuan semasa kita. Alright, kemudian saya akan beri tahulah kepada tuan-tuan dan puan-puan semua bagaimana untuk kita menanda spot pancing. Pertama, saya terpaksa matikan saya punya GPS dulu, right, untuk tujuan privacy. Pertama, kita akan klik ke menu, kemudian kita klik location, and then lepas tu kita pergi ikon bahagian bawah sebelah kanan ni, ya. Lepas tu kita boleh letak lah, ini kita bagi contoh lah, nama lokasi spot pancing saya tu A, B, C, D, E, ya. Location dia 4. Ya, kalau kita sudah masukkan bacaan latitude dan longitude, setelah selesai kita klik di butang ini, ya. Alright, jadi kita sudah ada ABCD itu. So jadi daripada map ABCD kita akan carilah di bawah. Ni, ya, tu dia ada nampak lah, spot ni saya tanda pada hari ini, ya. So ini dia, ini contoh lah, ini spot ABCD, ya, yang kita baru simpan. Alright, kemudian kita pergi ke ikon menu, kita pilih setting. Sini kita pergi ke measurement units, kita boleh pilih lah parameter yang sesuai lah untuk kegunaan masing-masing. Atau di sini saya akan pilih kilometer, meter, sini untuk jarak,
Kemudian speed saya biasa akan gunakan kilometer per jam lah. Alright, kita ada beberapa parameter, tapi biasanya saya akan sentuh 2 nih sahaja. Kemudian kalau kita pergi ke maps, dia ada bagi beberapa setting lah ya. Setting pertama, tapi yang tuan perlu fokus ini, kita perlu pastikan ini setting stay awake, force screen always on. Maksudnya ketika Anda menggunakan apps ini untuk navigasi tuan-tuan ke spot yang kita mau, ini screen akan sentiasa hidup lah ya. Alright. Jadi di sini sekiranya Anda mempunyai budget yang lebih, saya sarankanlah untuk membeli peralatan benar GPS yang betul-betul GPS device seperti Garmin atau Lawrence, ada banyak macam brand lagi. Karena kekurangan fishing point ini adalah bacaan tidak tepat ketika cuaca buruk, terutama sekali ketika awan tebal. Jadi dia punya accuracy itu, ketepatan tuh lari lah. Dia akan bagi kita bacaan dalam plus minus 20 meter, 50 meter lah. And then touchscreen kita juga tidak berfungsi dengan baik lah. Kalau basah kita tidak dapat sentuh lah. Dia punya sensitivity hilang. Jadi fishing point ni dia sesuai digunakan untuk sebagai backup data lah untuk spot-spot pancing. Habis tu kalau GPS device kita rosak, kita boleh copy and paste lah dari handphone. Jadi kita ada backup data lah. Jadi kita punya spot-spot atau pancing kita ada backup. Kalau handphone rosak, ada GPS device rosak, kita ada handphone. So ya amat penting lah tuan-tuan. Jadi kalau saya harap lah kita kalau tuan-tuan mampu, beli GPS device. Oke, sekian, terima kasih. Saya harap perkongsian ini dapat menambah ilmu tuan-puan semua. Saya harap Anda terhibur dengan konten saya kali ini. Jangan lupa subscribe dan like channel saya. Mantap. Terima kasih. Assalamualaikum.